Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗлӗх, аталану никӗсӗ. Правительство ҫуртӗнче ҫул-йӗр сармалли мелсене тата хими промышленноҫӗн лару-тӑрӑвне тишкерчӗҫ. Ӗнер студент, паян специалист. Аслӑ шкултан тата колледж-техникумран вӗренсе тухнӑ чи хастар ҫамрӑксене чысларӗҫ. Ӗҫ юсать. Колонирен ирӗке тухакансен хушшинче тепӗр хут преступлени тӑвасси чакнӑ. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Раҫҫейӗн Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче строительство тытӑмӗн аталанӑвне тишкерчӗҫ. Владимир Путин тӗллевсем лартрӗ. Ипотека процентне ҫурт-йӗр тумалли документсен шутне чакармалла. Халӗ ҫак тӗллевсене регионсенче пурнӑҫа кӗртмелле. Мӗнле майпа? Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ строительство компанийӗсен ертӳҫисемпе калаҫрӗ. Ҫӗршывра кризиса пула ҫурт-йӗр хута ярасси чакнӑ пулин те Чӑваш Ен строителӗсем аван ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки пилӗк ҫулта кӑтарту икӗ хут ӳснӗ. Паян ку тытӑмра 30 пин ҫын тӑрӑшать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство линийӗсем хута кайни ҫулталӑкне 900 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартма май парать. Ҫӗршывра ипотека программи ӗҫлени пӗчӗк бюджетлӑ ҫурт-йӗр туни сахал тупӑшлӑ ҫемьесене те хваттер ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшать. Анчах йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Вӗсенчен пӗри пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем хушшинче хваттер илейменнисем. Кун пек ҫуртсенчен пӗри тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи виҫҫӗмӗш позици. 78 ҫын ҫурт хута каясса кӗтет. Строительство министерстви тата хула администрацийӗ строительство объекчӗсенче ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗсене хваттерпе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Тепӗр объект Воскресенская горка комплексӗнчи ҫурт малтанах ӑна утӑ уйӑхӗнче туса пӗтерме шантарнӑ. Халӗ раштав уйӑхӗччен кӗтме ыйтаҫҫӗ. Тепӗр йывӑрлӑх хула варринче нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗклени. Ку хулан сӑн-сӑпатне пӑсать. Ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе ҫакӑ тата ытти ҫитменлӗхсене тата ҫивӗч ыйтусене ҫывӑх вӑхӑтра татса памалла. Канмалли кунсенче хими промышленноҫӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑм аталанӑвне вара паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Август фирма пуҫлӑхӗпе Александр Усковпа тата ун Вӑрнарти филиалӗн ертӳҫипе Владимир Свешниковпа сӳтсе яврӗ. Август пестицидсем кӑларакан ҫӗршыври чи пысӑк предприяти. Юлашки ҫулсенче вӑл производство хӑватне тӗпрен ҫӗнетнӗ, унсӑр пуҫне кунта наука енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарти заводра вара тӗп производство. Кунта 12 лини ҫинче кунсерен 190 тонна им-ҫам кӑлараҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑха пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ, им-ҫама темиҫе хутлӑ, шанчӑклӑ канистрсене ҫеҫ яраҫҫӗ. Кунта кӑларакан гербицидсемпе тата пестицидсемпе ҫӗршыври 74 регионта усӑ кураҫҫӗ, унсӑр пуҫне ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Кунта сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет, вӑтам ӗҫ укҫи 35 пин тенкӗ. Александр Усков паян ял хуҫалӑх тытӑмӗ аталанса пынине хамӑр предприяти ӗҫӗ-хӗлӗнче туятпӑр тет. Кунта производство 30 процент таран ӳснӗ. Вӑрнарти завод хӑвачӗ ҫитменрен Тутар Республикинче тепӗр производство уҫма шутланӑ. Михаил Игнатьев предприятие аталантарса Республика экономикине витӗм кӳнӗшӗн тав турӗ. Паян ял хуҫалӑхӗнче технологие пӑхӑнни ҫеҫ пысӑк тухӑҫ кӳнине палӑртрӗ. Им-ҫам сапни вара ун пӗр пайӗ. Ку енӗпе йӗркене ҫирӗп пӑхӑнсан ӳсен-тӑран сиенленмӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Дортехинвест пӗрлешӳ тӗп директорӗпе Андрей Струковпа тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртни ун пахалӑхне самай ҫӳлерех ҫӗклет. Ҫул-йӗр тунӑ ҫӗртре те ҫавӑн пекех, пӗлтерет Александр Струков. Ҫулсерен машинӑсен шучӗ ӳссе пырать, ҫулсен пахалӑхӗ вара чакать. Уйрӑмах йывӑр тиевлисем шар кӑтартаҫҫӗ. Ҫул-йӗр япӑххи урапа хуҫисене те, ҫуран ҫӳрекенсене те чӑрмав кӳрет. Ҫулсен пахалӑхне ӳстерес тесен ятарлӑ стабилизаторпа усӑ курмалла, ӑна цементпа хутӑштармалла-мӗн. Проекта пурнӑҫа кӗртекенсем кун пек ҫулсене нимӗнле шартлама сивӗ те хӑратмӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Юнашар регионсенче пурӑнакансем ку технологие хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Калӑпӑр, Ставропольте темиҫе ҫул каялла ку меслетпе автотрассӑна ҫӗнетнӗ. Халӗ вара шӑтӑк-путӑк мӗнне ас тумастпӑр теҫҫӗ унти ҫулпа ҫӳрекенсем. Ҫӗнӗ технологипе ҫул-йӗр туни укҫа-тенке те самай перекетлеме пулӑшать. Чӑваш Енре преступленисен шучӗ чакнӑ. Йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисемпе профилактика мероприятийӗсем ирттернин тухӑҫӗ пур. Кун пирки право йӗркине ҫирӗплетессипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Айӑпланакансене ирӗке тухсан хӑйсем вырӑнне тупма пулӑшасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Шӑпах ҫак тӗллевпе юсанмалли учрежденисенче преступниксене тӗрлӗ профессие вӗрентеҫҫӗ. Поварсем, слесарьсем, токарьсем, столярсем. Пурте ирӗкре кирлӗ специальноҫсем. Кӑҫал ӗҫпе тивӗҫтерекен центра юсанмалли учрежденисенчен тухнӑ 125 ҫын пынӑ. Вӗсенчен 36 процентне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Чылайӑшӗ хушма вӗрентӳ курсӗсем витӗр тухнӑ. Тепӗр хут преступлени тӑвасси 6% чакнӑ. Йывӑр преступлени иккӗмӗш хутчен туни икӗ хут чакнӑ. Ытларах чухне инкек ҫын эрех-сӑра ӗҫнипе пулать. Йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисемпе профилактика мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ-ха. УФСИНӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Робота ирӗке тухнисене ӗҫе явӑҫтарма тӑрӑшассипе тата та ҫирӗпрех ӗҫлемелле терӗ. Ку чухне обществӑра тӗрӗс-тӗкел пурӑнма пулӑшакан центр ӗҫлени ҫеҫ пулӑшмасть тет вӑл. Ларура кунашкал центрсем Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче кирлӗ пулнине каларӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех налук пуҫтарасси пирки те калаҫрӗҫ. Паян ку ӗҫ тивӗҫлӗ шайра пулса пырать. Чӑваш Енри пысӑк предприятисемпе организацисем кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра 3 миллиард та 106 миллион тенкӗ налук тӳленӗ. Тупра республика бюджетне кӗнӗ. Анчах хӑш-пӗр организацин ҫылӑхӗсем ҫав-ҫавах пысӑк. Ҫу уйӑхӗн тӗлне вӗсен пӗтӗмӗшле парӑмӗ 1 миллиард та 113 миллион тенке ҫитнӗ. Вӗсемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ, кивҫене татмалли майсене шыраҫҫӗ. Республика Правительстви ҫавӑн пекех наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗ. Ял тӑрӑхӗсен аталантарассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чӑваш Енри халӑхӑн хӗрӗхе яхӑн проценчӗ шӑпах ялсенче пурӑнать. Раҫҫейри вӑтам кӑтарту, 26%. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа ял хуҫалӑх продукцине туса илесси республикӑра 38% ӳснӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ вара пӗлтӗр ҫеҫ 20% хӑпарнӑ. Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав тата культура учрежденийӗсене ҫӗнетни, ҫулсем туни те ялти пурнӑҫа хӑтлӑрах тума май парать. Ку ҫитӗнӳсем вара кашнин куҫӗ умӗнче. Ялта хӑйсен ӗҫне пуҫаракансен йышӗ ҫак тапхӑрта самай ӳснӗ. 1300 фермер хуҫалӑхӗ паян. Вӗсенчен икҫӗр аллӑшӗ ҫемье ферми тата ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑсене хутшӑнса патшалӑхран тавӑрса памалла мар пулӑшу илнӗ. Анчах хальлӗхе татса паман ыйтусем те пур-ха. Ялта специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Агропромышленноҫ енӗпе пӗлӳ илекенсен 74 проценчӗ тӑван тӑрӑхне таврӑнма васкамасть. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шучӗпе ҫакӑ вӗсем практика вӑхӑтӗнче хирте е фермӑра пачах пулса курманнипе ҫыхӑннӑ. Паян мӑнаҫлӑ тракторсем ҫӗнӗ йышши техника ӗҫленине чылайӑшӗ пӗлмест те. Ҫак лару-тӑрӑва улӑштарас тӗллевпе шкулсенче аграри класӗсем уҫасшӑн. Кунта профессипе паллаштарассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Вӗренме кӗме кирлӗ предметсене тӗплӗнрех вӗрентӗҫ. Ҫирӗп те аталанакан хулан мӗнле пулмалла? Ҫынсем ӑҫта пурӑнасшӑн? Хусанта пӗрлештернӗ хуласемпе вырӑнти влаҫ организаци мэрсен пухӑвне ирттерчӗ. Форумра Шупашкар пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Пӗрлештернӗ хуласемпе вырӑнти влаҫ пӗтӗм тӗнчери организаци 1913 ҫултах йӗркеленнӗ. Ҫулсерен вӑл тӗнчери пысӑк хуласен мэрӗсене ларӑва пухать. Кашни хӑйӗн хулин йывӑрлӑхӗсемпе тата ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарать. Пӗрремӗш хутчен ҫак ларӑва Раҫҫейре Хусан хулинче ирттереҫҫӗ. Кӑҫал кунта тӗнчери 97 муниципалитетӑн 200 представителӗ килсе ҫитнӗ. Вӗсен шутӗнче Европӑпа Азири, Африкӑри хуласен мэрӗсем, ӑслӑлӑх институчӗсемпе бизнес-компанисен ертӳҫисем, паллӑ экономистсем, тӗнче урбанисчӗсемпе транспортниксем. Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов Хусанра ҫак организацин Еврази уйрӑмӗн штаб-хваттерӗ вырнаҫнӑшӑн мӑнаҫланнине пӗлтерчӗ. Америкӑри Виктория хулин мэрӗ Жаклин Мусташбель тата креативлӑ класс теори авторӗ Ричард Флорида профессор-экономист муниципалитетсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле, хуласен ҫӗнӗ класне тумалла терӗҫ. Профессор шухӑшӗпе хуласемпе регионсем экономика енчен ӑнӑҫлӑ пулччӑр тесен пултарулӑх элитине аталантармалла. Унта креативлӑ ҫынсем нумай пулмалла. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ку мероприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуласенчен вӗренме тата хамӑр опытпа паллаштарма, инженери ҫыхӑнӑвӗсемпе экологие, транспортпа туризма аталантарма май панине каларӗ. Паян Хусанта Атӑлҫири хуласен ассоциацийӗн пухӑвӗ те пулчӗ. Унта ытти ыйтусемпе пӗрлех 2018 ҫулта иртекен футболӑн тӗнче чемпионатне сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Паян республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенчи чи лайӑх выпускниксене чысларӗҫ. Ҫак йӑлана вунӑ ҫул каяллах пуҫарнӑ. Ӑна республикӑри вӗренӳ министерствипе ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗ йӗркеленӗ. Мероприятие пуҫтарӑннӑ яшсемпе хӗрсем вӗренӳре хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартнӑ, университет пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ, тӗрлӗ конкурссенче сумлӑ вырӑнсем йышӑннӑ. Людмила Румянцева ача чухнех пылак апат-ҫимӗҫ тӑвакансене ӑмсаннӑ. Хаҫат-журналта пичетленнӗ рецептсем тӑрӑх торт-пӗремӗк пӗҫерме вӗреннӗ. Тӑхӑр класс пӗтерсен Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн студенчӗ пулса тӑнӑ вӑл. Пӗлтӗр Людмила ӗҫ профессийӗсен чемпионатне хутшӑннӑ. Унта вӑл иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Малашне Чӑваш Ен экономикине аталантарӑп тет ҫамрӑк хӗр. Малашне эпӗ хамӑн кондитерские уҫасшӑн. Эпӗ шанатӑп, мана ҫак пӗлӳ ӗҫре питӗ пулӑшать. Людмила пек хастар та пултаруллӑ 400 яхӑн ҫамрӑка Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсем пурте республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухнӑ. Вӗрентӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проекта йӗркелени организацисемпе предприятисене ҫамрӑк кадрсем тупма пулӑшать. Ҫапла майпа аслӑ шкул, техникум, колледж дипломне алла илнисен 66 проценчӗ ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Симӗс берет чыс, хӑюлӑх тата ӑсталӑх палли. Ӑна тӑхӑнас тесен тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ҫак кунсенче республикӑри суд приставӗсем хӑйсем шӑпах чӑн-чӑн профессионалсем пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Тӗрӗслеве спортра тата ӗҫре палӑрнӑ суд приставӗсем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл темиҫе тапхӑра пырать. Чи малтанах хӗҫ-пӑшалпа тӗл пемелле, малалла кӗлетке пиҫлӗхне кӑтартмалла. Кунта 100 метра, 3 ҫухрӑма чупасси, 10 ҫухрӑм тӑршшӗ марш-бросок, алӑ вӗҫҫӗн кӗрешесси кӗрет. Ӑмӑртун регионти ҫӗнтерӳҫи Раҫҫей тупӑшӑвне хутшӑнӗ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.